My people, my people, Yul Edochie don para. E don vex due to our beautiful royal Queen May statement. Una remember wey Queen May talk say she used to run multiple businesses, not until Yul Edochie e don come outside come drag him brother Lynx Edochie. My people, matter strong o, matter strong. Later dem go say Yul e no dey follow Queen May for where? Na lie. He dey follow everything wey Queen May dey do. Queen May just come outside come let the whole world know that they wanted to bring her down, but God came through for her. Now Yul Edochie e don come outside with full force. My people, make I greet all of una first according to the time, place and location that you watch our contents, our videos. Na JC Queen be this. Thank you for your love, your support, your prayers for Queen May. Trust me, they go a long way. Please like this video, share this video, subscribe, and also please no forget to pray for Queen May. This woman na strong woman. I can tell you for free. Yul Edochie don dey para o. Yul Edochie e don dey para. Person wey no dey even talk to him brother Lynx Edochie, person wey no even wan know anything about his brother because of wetin wey Judy Austin tell am, instructed him not to talk to his brother anymore. Because Lynx Edochie come outside and for the first time he acknowledged that Queen May, her business crashed. Yes, una go see am. Lynx Edochie have acknowledged that Queen May's business crashed, that Yul Edochie, his brother, embezzled Queen May money. My people, make una hear matter o. Lynx Edochie e no send again o. He no believe of neutralism. He has always supported Queen May and e get reason why. People come dey like wetin wey him talk. Him talk say Queen May is a strong woman. Lynx Edochie don talk am. His brother Yul Edochie, he wanted to make Queen May make she dey bankrupted. With Agadina Wine Baby, they have been eating money from where they did not work for it. Lincoln Edochie, which is the elder brother of Yul Edochie, my people, please give him his accolades and support him. Na man wey be. As a Nigerian man based in Naija, I comot my wig, I comot my cap, my people, e no easy. But Lincoln Edochie, he dey change the narrative. E dey let the whole world know that the only lazy person in that marriage has always been Yul Edochie. E dey let the world know that Queen May, she made so much, my people. According to Lincoln Edochie, his brother, e scatter the money, e pieces the money on Agadina Wine Baby head. My people, my people, please don't stop to support Queen May. This woman has seen so much. The day wey she go open her mouth, thunder, lightning, everything go join together, because that day, the world go shake. The world go shake. She go talk things wey they never for one time come outside. Lincoln Edochie, e come outside support Queen May. As Queen May was crying, dey wipe out tears, Lincoln tell am say, "It is well. The storm go come and go because you don pass through all this." My people, matter strong. Na him Yul Edochie, make I show una wetin wey Lincoln Edochie talk. Make I show una. Na him Yul Edochie, e go vex. Say why Lincoln Edochie go support Queen May openly. My people, why Lincoln Edochie go acknowledge say Queen May's business crashed, all of them crashed? Why Lincoln Edochie no dey mind his own family business? Say make he remember say the married man, person wey married here, na him, na him marry Queen May, no be Lincoln. So he no dey see that kind of online support wey Lincoln dey always try to give Queen May. If Lincoln no know wetin to do, make him remain neutral and close him mouth and mind him business, him family own, that everybody has a kind of wahala for him family, one way or the other. That Lincoln is not welcome in his family. My people, my people, this is Yul Edochie o. This is Yul Edochie. Because what? Because Lincoln now, e don talk and say, "My sister-in-law, she is an angel. My brother wanted to turn her into a something else, but God came through to her. Yul Edochie no agree, my people. Yul Edochie don dey tell everybody for im family dem say make dem tell Lincoln o, make dem talk to Lincoln. Say Lincoln, no be today wey you don dey trespass boundaries. Say him Yul, Lincoln no go ever meet am, no go ever see am for his own family wahala. So make Lincoln comot mouth, comot that kind of support wey dey support, that those supports don go to anywhere. Wetin wey dem dey generate again na make people come dey feel say Yul na the bad person. Na this one na im Yul dey talk o. Something wey we all don know say Yul na im be the bad person o. Im come hook on Lincoln. Im come dey against Lincoln because Lincoln, he doesn't want to support bad thing. My people, Lincoln na better person. Una see am now. The time wey im papa with im mama dem do something for village, he was there for them. The time wey im mama celebrate birthday, he was there for her. And so much, and so much, my people. Where has Yul Edochie been? Nowhere. Nowhere. Yul dey para. Yul dey vex. Im don talk say Lincoln wants to put him out there for people to drag am say, why you scatter Queen May money? Why Lincoln no dey mind im own business? Say people don know already say they are divorcing. Is it that not enough for the media to know? If Lincoln is supporting Queen May openly, he is only doing what? Letting the whole world know say na him be the person wey he wanted to crash Queen May down financially. My people, my people, matter strong o. I wan show una as Lincoln Edochie come outside, come support Queen May, while Queen May come talk say all her businesses crash due to una remember her statement, abi? Please, look how Lincoln Edochie come put am when na im dey bring right now the greatest wahala for their gongon, their home, wey Yul dey rake, e dey vex, e dey para. Why should Lincoln? Why should he do this? Why should he do that? Yul Edochie, zukwanụ ike. Lince Edochie has always supported Queen May, and we all know that. And he has always done what? Being in the path of the truth. Na im dey vex Yul Edochie say, why Lincoln no dey face him own family wahala and leave his own family wahala? He is forgetting that Queen May is Lincoln's sister-in-law, and she will continue to be like this thy kingdom come, because dem get pikin dem together, and that one nobody go spoil am, nobody go change am. My people, before we continue, make I show una how Lincoln Edochie come support Queen May. Make una see am for una sef. My people, my people, una see, first of all, as Queen May was jokingly talking to Priceless, telling her that, "Priceless, oh, you had to post that emotional part I actually thought was wrong," with an emoji. People come dey call Queen May, dey tell am say she's a strong woman, that it is well. Na im Lincoln Edochie come come outside, come talk say, "It is okay, May. God has got you. The storms will pass. You are stronger than you know. Keep up the good work." Una dey see am? Una dey see am? Lincoln Edochie dey tell the whole world say what Queen May is saying na so e happen. All her businesses crashed, but God has been doing wonders. My people, my people, na that one wey Yul Edochie im come follow see, understand say Lincoln is supporting that Yul has been embezzling and then again squandering Queen May's capital, hard-earned money. Her businesses all went what? Down. My people, no be small thing o. No be small thing dey happen for the Edochie family dem right now. Yul Edochie tell Lincoln say this is one of the reasons why he no ever celebrate Lincoln, because Lincoln no go stop to dey support Queen May. But then again, make Lincoln know his stand and know his boundaries. Say any matter wey him and Queen May dem get, it is between him and Queen May. Lincoln no get any right to come outside, come dey drop different different kinds of comments, insinuating that true true say the thing happen. My people, we all know say the thing happen. Yes, the records, the documents, the evidences are there. It is so clear that it can never be blurry. But Yul Edochie, one more time, my people, e no want hear that one. His annoyance now na say Queen May e don stand up and she no dey look back again. And una know wetin wey that one mean? It means that Yul Edochie is going down, because Lincoln himself, he is a witness. My people, my people, yawa don gas o. Una don see am? Una don see am? Yul Edochie no dey happy say Lincoln is always supporting Queen May. Na so he don go outside. He don let the whole Edochies dem know say Im dey declare Lincoln Edochie as his greatest person wey no like am. Yes, na so Yul Edochie now e don set boundary say is a no no. Make Lincoln forget am as a brother. As im dey come outside dey support Queen May. My people, make una draw una own conclusion down in the comment section. Me, I go draw my curtain and I go rest my case. Na Jesse Queen be this o. Yul is not happy that they are exposing him openly and publicly. He wan take shame hide all those things wey he do Queen May, but I don't think he can be able to do it. The world already knows who he is and what he wanted to do to our Queen May. Thank you, my people. I'll be back in a jiffy.